Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Ма сярысь тодыны быгатоды иворъёсын сюжетысьтымы. Удмурт Википедия вожвылъяськон ялэ. Куартолэзь пумозь ӧнерчиос тужгес трос но быгатыса гожъяськисьёсты эскерозы. Валтӥсь курон — Википедилы тупамон гожъямъёс мед луозы. Вашкалаосмылэсь историзэс одӥг семьялэн улон сюресэз пыр адӟыны луэ Можга ёросысь Гозъек гуртын. Надежда Иванова анаезлэсь, песянай-песятаезлэсь кылем дӥськут тӥрлыкъёсын адӟытон дасяз. Крезьгуро инструмент адямилэсь тазалыксэ юнматэ, шуо ӧнерчиос. Крезь сюлэм но вирсэр сӧзнэтэз юнматэ. Йӧскалык музейын та крезьгуро инструментлы сӥзем ужрад ортчиз. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв туннэ Москваын ужаз. Со Россия кивалтэтын пумиськонъёс ортчытӥз. Вераськон мынӥз Удмуртиын быдэсъяськись ӵектосъёс но матыктӥсь ужрадъёс сярысь. Соосты улонэ пыӵатонлы Удмуртия федерал центрысь юрттэт вите. Удмуртия матысь толэзьёсы Россилэн культурая шор сюлмызлы пӧрмоз. Оштолэзе Пётр Ильич Чайковскийлы сӥзем 60-тӥез фестиваль ортчоз. Шаерамы быдэс дуннелы тодмо коллективъёс но крезьгурасьёс вуозы. Со дырозь классика крезьгурез яратӥсьёсты витё на мукет но пумиськонъёс. Матысь дыре луоз тоже фестиваль, со симфонический оркестр милям Кармысь одӥг пол ортчытэ, «Молодые таланты на родине Чайковского». Тани декабре Белоруссие ветлӥм ке, отысь егит музыкантэн пумиськыса вераськимы, что со татчы лыктоз Белоруссиысь, Франциысь, Италиысь музыкантъёс лыктозы. Но малпасько, классической музыкаез яратӥсь эшъёсмылы туэ туж сыӵе тунсыко но интересной программа предложить каремын луоз. Выль арысен Россиысь Граждан кодексэ воштон-ватсанъёс пыӵазы. Табере автомобиль кузёос трос этажъем но музъем улӥсь парковкаосын но паркингъёсын машина интыоссэс ваньбуретэ басьтыны быгато. Со понна машина интылы техплан лэсьтоно, сое кадастръя учётэ пуктоно но правоез пусъёно. Собере ини адями парковкаысь кесэгзэ вузаны, кузьманы, залоге, арендае сётыны быгатэ. Машина инты тужгес пичиез кузьдалаезъя 5 метр 30 сантиметр, пасьталаезъя 2,5 метр. Тужгес бадӟымез кузьдалаезъя 6 метр 20 сантиметр, пасьталаезъя 3 метр 60 сантиметр. Та лыдпусъёсты Россиысь экономикая министерство юнматӥз. Машинаослэсь быдӟалазэс но соос вискысь кусыпез лыдэ басьтыса. Вераны кулэ, выль катрадлыкъя азбаръёсысь машина интыосты ваньбуретэ басьтыны уг луы. Али машина местаос туж трос кулэ луо, машинаос, малы ке шуоно, трос, трос, туж трос луэмын, котькуд семьялэн кык-куинь машинаез луэ, со машина места понна туж юанъёс но трос луо. Трос пуктӥсьёсыз луозы шуса малпаськом, та машина местаос басьтӥсьёсыз трос луоз шуса. Удмуртиын вуж коркаосын квартира дунъёс синӥзы, нош выль пуктӥськисьёсаз коньывуонысен толсурозь шорлыдын 0,3 процентлы йылӥзы. Сыӵе лыдпусъёсты шараяз Удмуртстат. Вторичной нимаськись рынокын улон интылэн 1 квадрат метрез ог 43 600 манет сылӥз, нош первичнояз ог 600 сюрслы ятыргес. Пусйыны кулэ, Удмуртиын берло дыре выль пуктӥськись коркаосын квартираос нырысьсэ дуногес луизы вторичнояз сярысь. Можга ёросын та ар пумозь вань гуртъёс дорозь чагыр эстӥськон кыскыны чаклало. Кылем арын газ куать гуртэ вуиз. Ваньмыз ӧвӧлэз ёросын та дыре 112 гурт лыдъяське, ог куиньмос люкетэз бырон калэ вуэмын. Соин ик отчы газ кыскыны кулэлыкез ӧвӧл ини, лыдъяло ёрос администрациын. Газификацилэн быдӟалаезъя Можга ёрос туннэ азьмынӥсьёсыз пӧлын, нош туэлы эшшо но бадӟым ужпум пуктэмын. Пӧрмиз ке, кызьы малпаськиськом, то гурт вискъёсын, межпоселковой газопровод шуком, значит, так, со районын быроз. А сэре ужъёс кылёзы на гуртъёсы гинэ пыртыны. И со одӥг пичи направление милям кылиз на районын со ужез лэсьтыны. 2020-тӥ арозь Удмуртиын 5000 сӧсыръёс уже интыяськозы. Россиысь ужъя министерство улосъёс азе ужпум пуктэ: 40 процентэз инвалидъёс уже интыямын луыны кулэ. Туннэ элькунамы 35,5 сюрс инвалидъёс лыдъясько, отысь 9 сюрс палаез ужало. Ужась сӧсыръёсты туннэ пӧртэм удысъёсын адӟыны луэ. Кун кивалтэт пуктэмъя предприятиосын но организациосын соослы нимысьтыз квота висъяське. Солэн быдӟалаез 2-4 процент котырын возиське. Озьы ужась сӧсыръёс тужгес но трос бадӟымесь предприятиосын. Табере та уж азьланьтэмын луоз. Сое быдэстон понна элькунысь ужъя, калыклы мерлыко юрттэт сётонъя министерствоос, эм но санитар экспертиза но интыосысь аскивалтонъя ёзъёс валче ужан сярысь вераськизы. Куазь лымыяса улэмен но шуныт кариськемен липетъёс вылысь йӧэн суро лымы усён ласянь кышкытлык кылдӥз. Соин ик ӧнерчиос сак луыны куро. Шудтэм учыре шедёнтэм вылысь коркаосты палэнтӥгес ортчыны тыршоно, ӵекто ӧнерчиос. Юртысь потыку липетъёс вылысь васькись лымыез но йӧ ӟузыръёсты чаклано. Тротуар кузя мыныку, ӵашетэмез кылыса, дугдыса, вылӥе учкыса сылоно ӧвӧл, ӝоггес борддор борды ӝыптӥськоно. Автомобильёсты коркаослы матэ кельтоно ӧвӧл. Липет вылысь ошиськем йӧ ӟузыръёс сярысь кивалтӥсь компание ивортоно. Удмурт Википедия вожвылъяськон ялэ. 25-тӥ толшорысен кутскыса куартолэзь пумозь ӧнерчиос эскерозы тужгес трос но быгатыса гожъяськись адямиосты. Валтӥсь курон — Википедилы тупамон гожъямъёс мед луозы, шонересь, янгышъёстэк. Мар со сыӵе Википедия, малы со кулэ но кин лэсьтэ солэсь удмурт люкетсэ, таяз адӟытонамы. Удмурт Википедилэн ньыль гинэ администраторез. Огез соос пӧлысь улэ но дышетске Алнаш ёросысь Ӟатчалан. Андрей Рябин удмурт Википедияз узырмытон бордын тыршись тужгес егитэз ӧнерчи. Кык ар талэсь азьло статьяос гожъяны, тупатъяны кутскиз, али нош кивалтӥсь чотын ини. Гуртъёс сярысь гожъяй, писательёс сярысь гожъяськиз. Например, гурт сярысь гожтӥ Шадрасак Кибья, Варзячи сярысь, Ӟатча сярысь дополнить кари, будэтӥ кӧня ке. Википедия — со нырысь ик ивор люкан шедьтон амал. Кулэлыкез туж бадӟым. Удмурт люкетэзлы но кулэяськон вань. Но туннэлы сое статьяосын узырмытон бордын 20 пала гинэ адями тырше. Со туж ӧжыт. Отын туж трос уже со адямиос уг тырмогес, со уже пыртӥськон понна туж трос номыр кароно ӧвӧл отын. Ваньмыз, ну, администраторъёс, опытный участникъёс, ваньзэ сое вера, ну, дышетозы отын. Янгышъёс кариське адями, номыр но уз луы со понна, адямиос отын. Ваньмыз дась юрттӥськыны. Алнаш ёросын ик удмурт Википедия бордын тырше Андрейлэн чыжы-выжыез, «Алнаш куара» газетысь корреспондент Елена Рябина. Егит журналистлэн пусъемезъя, финн-угор калыкъёс куспын пӧртэм ӧръёсын вожвылъяськон мылкыдъёс шӧдӥсько. Википедиын но со вань. Дарт ӵошатскон котьку но азинскыны юрттыны кулэ. Со понна ик выль вожвылъяськон но ялӥське, статьяослэн лыдзы мед йылоз шуыса. Соос уг будо, соос кулэ. Отын конкурс между финно-угорскими Википедиями мынэ, шуом тазьы. Ну, со ӧвӧл, чтоб сыӵе прямо конкурс, но со неофициальный сыӵе вань. Соревнование кадь. Ну, со всё равно вань. Даже любой мероприятиосысен собере вера, а таос та мында гожтӥллям, а таос та мында гожтӥллям. А удмуртъёслэн кӧня вал вить ар талэсь азьло, со мында ик али но, со как бы уг будо. Вожвылъяськонлы йылпумъян гужемлэн кутсконаз лэсьтозы, быръёзы тужгес трос но тужгес усто статья гожтэмъёсты. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пельняньлэсь дунневыл нуналзэ Финляндиын улӥсьёс но адӟыны быгатозы. Суоми шаерысь Сиппола карын трансляция мыноз. Мылкыд карисьёс фестивалез, сӥё-дано усьтонэз, валтӥсь ужрадъёсты бадӟым экран вылысь учкыны быгатозы. Со сяна, финнъёс понна пельнянь кутонъя, табань пыжонъя мастер-классъёс, пельнянен тунаськонъёс, калык шудонъёс радъямын луозы. Удмуртиын пельняньлы сӥзем фестиваль туэ куинетӥзэ ортчоз ни. Со «Удмуртия — пельняньлэн вордскем интыез» брендэз азинтон улсын радъяське. Угось быдэс дуннелы тодмо та сиёнэз асьсэлэн шуэмзы потэ трос пӧртэм калыкъёслэн, но тодосчиослэн эскеронъёссы возьмато: пельнянь пель но нянь кылъёслэсь кылдэмын, со удмуртъёслэн сиёнзы. Туэ но фестиваль улсын мастер-классъёсы пыриськыны, пельняньлэн историеныз тодматскыны, соин герӟаськем йылолъёсты тодыны луоз. Нош йылпумъяськоз со Ижкарысь шор площадьын бадӟым но яркыт праздникен. Тодосчиослэн чакламзыя, котькудӥз крезьгуро инструмент адямилэсь тазалыксэ юнматэ. Фортепиано пекляез йӧнатэ, орган малпаськыны юрттэ, нош крезь сюлэм но вирсэр сӧзнэтэз юнматэ. Шутэтскон нуналъёсы Ижкарысь Йӧскалык музейын крезьлы сӥзем пумиськон ортчиз. Азьланьтэ Елена Егорова. Ижкарысь 57-тӥ школаын дышетскись нылъёс пӧртэм быгатонлыкъёссэс возьматыны дась. Удмурт но мадьяр кылъёсты дышето, кырӟанъя но эктонъя кружокъёсы ветло, кыкетӥ арзэ «Шунды» ансамбльын крезен шудо. Настя Михайлова шуэ, нырысь ик секыт йӧтэ вал, чиньыосыз ӧз кылзӥськылэ, нош бурдъяськем мылкыдыз но тыршемез юнме ӧз луэ. Анай-атайёс но уг вато шумпотэмзэс, данъясько, нылпиоссы азьланезлы тодон-валанъёс но быгатонлыкъёс люкало. Вот сое лыктоно, адӟоно, валан вуэ, куке сцена вылысь адӟиськод нылпидэ, вот тынад нылпиед, вот соку валан лыктэ. Котькудӥз школа уз быгаты данъяськыны крезен шудӥсьёсын. Мария Замащикова нылпиосын ужан борды ас мылкыд каремезъя басьтӥськиз, кивалтӥсьёс но дурбасьтӥзы. Видела, как другие занимаются, тоже училась, примерно хотя бы смотрела записи. К Фёдоровой Веронике ходила, советовалась. Нырысь ик со специалистъёс уг тырмо, кыкетӥез, директоръёс инструмент басьтэмзы туж уг поты, малы ке шуоно, ну, солы, во-первых, коньдон кулэ, кыкетӥзэ вераны ке, со шуо, что если ми басьтӥм ке инструмент, не факт, милям нылпиосмы дышетскозы. Вашкала крезьгуро инструментэн тунсыкъяськисьёс трос шуим ке, ум янгышалэ дыр. Пӧлазы пӧртэм удысэз азинтӥсьёс, егитъёс но мыйыос. Ужрадэз но учкыны пӧртэм выжы калыкысь адямиос вуизы. Крезь шудэм улсын тазалыксэс юнматӥзы. Елена Егорова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вашкалаосмылэсь историзэс одӥг семьялэн улон сюресэз пыр адӟыны луэ Можга ёросысь Гозъек гуртын. Татын аспӧртэмлыко музей усьтӥськиз. Музейлэн кузёез Надежда Иванова. Анаезлэсь, песянай-песятаезлэсь кылем дӥськутъёссылэсь, арбериоссылэсь, юртъер котырын кутӥськись ужтӥрлыкъёслэсь со адӟытон радъяз. Таиз крахмал лэсьтон. Крахмал? Вон тани тазьы бергато вылэм, кызьы лэсьто вылэм, тани сэрыськиз, тани, тани. Отчы картошкаез поно но, берга дыр со, и крахмал лэсьтон вылэм та. Етӥн сэстон, сӥль коран тусьты, вышкыос, лэсьтӥськонын кутӥськись арбериос, маиз гинэ люкамын ӧвӧл татын. Вань та узырлыкез корка сигъёсысь, кеносъёсысь, мурӝолъёсысь поттӥз Надежда Иванова. Табере соосты адӟыны быгато экскурсие ветлӥсь нылпиос. Азбарысь экспонатъёсын тодматскем бере музее лыктэмъёс эшшо но паймо корка пушкы пырыса. Татысь арбериос вутто кадь 20-тӥ даурлэн кутсконаз. Соос пыр тодыны но син азе пуктыны луэ, кызьы улӥзы вашкалаосмы, мар ужазы, кыӵе арбериос вал корка пушказы. Миндер тырны. Азьло ведь беро марымъёс ӧй вал ук тоже. Озьы со пыриськи, пыри отчы, татчы поно вал миндер. Хоть сэндрае пукты сое. Вань та узырлыкез утьыса возиз Надежда Кузьминичналэн анаез. Кылем арын со улонысь кошкиз. Нылзэ корказэ вузаны ӧз лэзьы. Мемеелэн сандыказ сомында арбериосыз, киужъёсыз. Со чисто ваньмыз со киын лэсьтэмын ук. Мыным со жаль потӥз куштыны. Кин ке но мед адӟоз кадь потэ сое. Кытчы ке но поттоно. Бадӟым нылы но шуиз: давай пе, мама, озьы пе каром, музей лэсьтом. Пичияк хоть школьникъёс ке но адӟозы, о. Гуртооссы но шумпотӥзы Надежда Кузьминичналэн таӵе ужезлы. Табере соос но вутто татчы вашкала арбериоссэс. Нош соос пыр будӥсь нылпиос дышетско гажаны выжыоссэс. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин туннэ понна ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ, умой шутэтске.